Mata upu e lua se fulufā. O upu whaamawhanawhana i Iosua malona oti. Ua whaapotopotoina i Iosua i tuaiga uma o Israelu i Sekema. Ma feauina atu toe ina o Israelu. Mo latou wali isili mo latou whaamasino. Mo latou whaipule. Ona tutua i leo i latou i luma o le atua. Ona whaiatua i leo Iosua i le nuu uma. O loo whapeona whetalai mai o Iova le atua o Israelu. Sano nofo ana mua o utouta mai le laitu o le vaitafe. O taura le tamao apera amo, ma le tamao nā kori. Na latou au na fo i atua ese. Ona au mai ei leo lo o utouta mao apera amo ai le laitu o le vaitafe. Ma ou taita ina o i le nuu uma o kanana. Ma ou whato o tele ina la na whanau. Ma ou foa i atu i ante i o Isaako. Na ou foa i fo i a Isaako i a kopoma Esau. Na ou foa i a Esau o le maungo se i ura e whaimona. Au i a kopoma ana whanau. Na latou o i fo i ai kupito. Na ou au ina atu fo i Mose ma Arona. Ma ou taia i kupito i mea na ou whaia i ate i latou. E muli ane na au mai ai o tou. Na au mai o tou tamana i ai kupito. Na au tou o mai i le sami. Na tuli loa mai fo i ai kupito i o tou tamai kariota. Ma au na ti e solo whanua i le sami ula ula. Na latou ala langa atu i a Iova. Ona tua i leo o ia le pongisa. E vaa i lantou ma ai kupito. Na ia whao o le sami o lantou lunga. Walo fia i lantou. Na iloe o tou mata o mea na o whaia i ai kupito. Ona o tou no nofo le i le vau yaso i tele. Na o whao ina mai fo i o tou i le nuu o sa amori. Sa no nofo i le laitu o Ioritana. Na latou tau lea ma o tou. Na utu ina atu fo i latou yo o tou lima. Ina ia whaimo o tou lo latou lau ele ele. Na o wha umatia lava i latou yo o tou luma. O na tulaia i leo pa la kole atali o se poru. O le tupo Moapi. Na tawa i o ia ma Israelu. Na ia aami atu i ampala amole antali o Peoro. E fetu i ante o tou. Awa ule mawhai o na whaalongo i apala amo. O le mele na ia whaamanuia i lava i ate o tou. O na oulave ina leo o tou wailo na lima. Na o tou so po ia mai o Ritana. Ma o mai Yeriko. O na tawa i lea ma o tou o tangata o Yeriko. O sa Amori. Ma sa Perise. Ma sa Kanana. Ma sa Heti. Ma sa Kirikase. O sa Hivi. Ma sa Yepuse. Na o tu ina fo i latou yo o tou lima. Na o awina mai lango mumu yo o tou luma. Na tulia i lantou yo o tou luma. O tu pueto o luo sa Amori. Ai le tulia i lau pelu ma lau au whana. Wau fo ina atu i ante o tou le nuuna le whati ngai nei nai o tou. Ma a ai tou tele i whaia. Tou te nono fo ai. Wau tou a ai fo i tō vine ma tō olive tou tele i to toina. O le nei. I au tau mātatau i a Iova. Ma au na i ante ia ma le loto sa o ma le whamaoni. A i au tau tu ese ino o tuana au na i ai o au tau tamā. I le lai tu o le vaitafe. Ma ai kupito. Ma i au tau au na i a Iova. Pe a fai fo i eleanga i ante au tau o na au na i a Iova. I nā filifili o au tau i le aso nei. Po ai tau te au na i ai. Po atuana au na iai o outou tamā. O e sai le lai tu o le vaitafe. Po atua o sa Amori. E o latou le nuu o outou no nofo ai. A o au na ima lo u ainga. Ma tou te au na ia Iova. O na tali mai ai leo le nuu ua whape mai. Ia ma mau lava i ante i mātou o na mātou tu ua o Iova. Ina ia au na ia tua ese. Awao Iova lo tātou watua. O ia lava na ave ina e i tātou ma o tātou tamā. A ile nuo ai kupito. O le mea sa nofo polongai.
O ia fo ina faia i o tātou luma o ia whailonga te tele. Mana leo leo mai ante i tātou i le ala umana tātou o mai ai. Manu umana tātou ui mai ai. Ua tulia fo ia Jehova i o tātou luma o nu uma. O sa amori lava o ena no nofo i le lau ele ele. O i mātou fo i mātou te au na ia Jehova. A wao ia lava lo tātou atua. O na whai atua i leo Iosua i le nu. Tau te le ma whaia o na au na ia Jehova. A wao le atua pa ia o ia. O le atua fua o ia. Na te le wha mangalo ina o outou soli tu la fono ma outou ngasala. A whai e tu ua e outou o Jehova. Au na ia tua ese. O na liliu mai aile o ia. Ma whaati ngā ia te outou. Ma wha au matia outou. A o ia na mua i anga lelei mai ia te outou. O na whai mai aile o le nuu ia Iosua. E le ai, mātou te au na lava ia Jehova. O na whai atua i leo Iosua i le nuu. O moli mau outou ia te outou. Na filifilia outou o Jehova e au na ia te ia. O na latou whai mai ailea, o moli mau lava i mātou. O na whai atua i le o ia, o le nei, i nā tu ese i o atua ese wa ia te outou. Ma wa i o outou loto ia Jehova le atua o Israelu. O na whai mai ai le o le nuu ia Iosua. Mātou te au na ia Jehova lo tātou atua. Mātou te whalonga fo i lo na si ufafonga. O na o sia le Iosua i le aso le Feagaiga ma le nuu. Ua whaia fo i mo i lātou le tū la whono ma le whamasinonga i se kema. O na tūsia le Iosua o ia upu i le tūsi o le tū la whono a le atua. Ua ave fo i ia le maatele. Ma whatu ina i le mea. I lalo o le aluna sa whelantai ma le malu o Jehova. Ua whaia tu fo i Iosua i le nuu uma. Whaauta. O le maale nei e whaia momoni mau iante i tātou. A wā whaalongo ia i a fionga uma Jehova na ia whetalai mai ai i ante i tātou. E whai o ia mamoli mau i ante outou. Ina nei outou pepelo i lo outou atua. O na tu ina atu le Iosua o le nuu, ia taitasi maalu i lo na tofi. Ua mawai ia mea, o na oti ai leo Iosua le atali o nunu, le au na Jehova. O na tausanga e tasi le se lau ma le se fulu. Wa lātou tanu mia o ia i le whanua o lona tofi, i time nata Sarah, i le maunga o Efraima, i le tu i mātu o le maunga o ka asa. Wa au na Israelu ia Jehova ia so umo i Iosua, ma so umo toia ina, e na ola mai au o mawai Iosua, o e na iloanga aluenga uma Jehova na ia whaia ia Israelu. O iwi fo i o Iosefa na awa ele whanau ngā Israelu mai ai kupito. Wa lātou tanua i se kema i le whasi whanua, na Faitauina i Jakopo i antali o Hamoro, le tamao se kema, i tupe se lau. Ua whai fo i matofi o le whanau ngā Iosefa. Ua oti fo i Eliasaro le antali o Arona. Na tanu mio o ie i lātou i le maunga o Finea solo na atali i. Na fo ina atu i ante ia i le maunga o Efraima.